Bochen Jesu Kristo. Amen. Bochen Jesu. Amen. Jesu bekwaro. Amen. Hallelujah. Bochen Jesu. Amen. Ber ma cho pi kan ga mo laman ni juok ne woro. Juok mana poto kan. Chana jiu. Nga to. Ne wonju juok jana gin mo perelet. Jana woro ke pere juok ne woro. Jana woro ke pere mani to. Ke per oni o cho juok ke pere ni jo woro. Ni jo woro ki bete maro pere. Ke pere jo woro to no ono kudu na chel ki chang juo na chane. Chang man ne na ye na be ni chang juo ke per je be. Jure bet mo na lu man ni chan kanyen e winyo. Ge woro di chen. Te mo ne ni African kamor te mo ikenen imiri mo ga ten jo America jo woro kay nyimo me di chana ke per cha jino pa. Ba woni di chen yuru wo ut ko ken yuto met ke per ngo jo ye met hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ko ye met tunga ke per man ba ka chana ne wo ke per no jitu ke jumo ba. Man ci ba ci kur kere ni ci mané ci kur kere ke per ni ji wor ye ke per ni ye min ye ke per ni ji ye ni do gine wi ni ye ke per ni ji ye man manye ne nyude jigi en no ru wo ka nyen no jog ye met ito met taw ito ba met de ko jen ji Jesu Kristo ajan Jesu ko ne met manu ci ba barom manu ci ba peñi met manu ci Jesu Kristo ba barom manu ci ba peñi. Regina juti ji mo ko lum jog mo polo ni chiri mo polo. Gina jan pole mo pola ko ni tu min chut ki per mo. Polo nu tu butu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Jiso nu tu butu nu tu ma. Nu tu ki jui. Ki per mo. O joy ka per ni bere ibe ide ton. Ne bere buto. Ne bere ko ni no ko. Regina jan ni Jiso. E Matthew ti ala par ku ti ala lu pi rio. Ka bara. Akobe ni uba ke mo ko ni ber ni karo bete no no tia di no mo afi jomo ko ba mo e jo ka bere no ka put jo ki ka bere ono wor ki jang ma te tewe nya gi charo kai pa po kun de tewe mo na ye a ki me bi dire ni jang mo mo te mo no wor ki uru jo kai bere ti wo ti jo lan man ti ko kero mon kuru bere ye kur bete mo lan man mo ti bo ti jo ba ko wo kai no ngale maro Timu ka mar maj. Muna jini muna tiere mutot. Maj mu jini mda muna tiere mutot agini nuti. Opo toy. Nuhu kay no ngale maro ko kuru ko nachel. Do mutot ko re bijwak o de koyo. Kore o jitu bijwo ba. O kay ngape. Wajen di Jesu Kristo. Amen. Wajen di wo jwak. Amen. Wito jo ka kurbe mutin. Kore o timu ne mana ijwi lam ka kure ne welo mana ko ka tiya. O timu ne na ijwi lam. Ola mo mutin ke kan mutin. Kulo wito penyu lamo ke kan mutin kore. O wor ke tud ne ola mo. Wajen diri Jesu wo. Wa manyaini manyaini. Wa manyaini manyaini oe. Je ya ko ni manyaini. Wana manyaini manyaini Jesu wo. Wa manyaini manyaini. Mwana manyaini manyaini Jesu Kristo. Manyaini manyaini. Uya manyaini Jesu. Uya manyaini kwaro yo. Ina chwak ina kwaro ina ngiya ina witu mebe. Chwa ina chwa mal ki pen inu chut inu tachang inu ten. Ibero wo chwak ni kuyo. Jai mo bai be no pe ni ni ke ulo mwan batki. Ke ba jai. Jai mo bai no pe ni ber ke ba pe. Dan mo bai ni chwe utur. Awo chwak. Bawi. Ipadano ni per ke dano, ipadano ni jom ke dano, ipadano ni ul ke dano. Ipadano ni chano ke tot. Ina chwak ina kurkeri chwa Abraham. Jwa Israel ina chwak makare. Inu ta chang inu ten inu chot. Wek mari tur kare aki tu hallelujah. Wek mari tur kare tin ji mo inu ul wolen. Ji mo inu ul ken mo nyen nyima ke ani beta wo. Wa manya kon bai Jesus Christo. Wa manya kon bai wo chwak ko mal ke pen bari. I wanga na kare ni ina kon ko ri be ina nyen nyen. Ina witu mengan roma ini bungani. Inu dia chang inu ten inu chot. Wek mari tur kare ke nyen Jesus. Yon ringi da tawe bet kan tawe wak. Dwari yera tek dwari yidi. Dwari yera tek a wujuk. Dwari yera wujuk no kapen. No one no jabang chwar. No jabit min. Dwari ne tek no kan fi wan ku kere. No chup ko tinji. Dwari wujuk ne tiyo ya jang ne tiyo kenyang Jesus. Amen. Be mari tu kare aki jatua. Amen. Dua mono wol bat pen bare no gab bawi. Ki chori choro na chel chel ni kali ke bai. Bete bal ngom kan muy nut beten podo bat wari ngene ba podi timen nut chu tintua. Dwari ngene ba podi ngene ko wojo tie wo kuro ne ngi ye bete no. Jadi kor gini chwali gini na chel chel. Ne wo maj mari nan kur kere ni tibi ko chwingi. Ne wo tar mari nan kur kere ne ye ba ki ki. Kenyang Jesus. Ina ko en ko ari bet wa mer ki ni Jesus. Be mer mari ne timen wonu kan. No podwa tingwa mat. No ruanya nyotwa. No ko jwatirwa. No pa ko wenwa. Tuwa konywa ene tuwa mo ne tu kanyen kony gani mara na tuye ko do jom tuye to peri na jok ma nyama imer ki waga wawi beri ki wani konyani per duwan manu chan onu chan kanyo ne ngani kala bay cuy ko cuñ tuwa ne tu na ko ji kenyang wo kenyang waro kenyang tuye jok nan kur kare ene gon ko chen ju woy ko chen ju kise. Hallelujah. Amen. Ijuak mana polo wana chano. Chano karkaja pele daj beke kor pit cik cik mu mu chan juak iju muda chano. Cik mu kene mana putir rije ka wale. Duar juak kakare. Cik mana chan duar juak ini na u buak dane timo ne ber ke perdana. Kekare mon ji mu polo karkaja ke kor cik mu anu chano. Kemana tu ne jisu wore lumanya nyemet. Da jom mo cero ne cik bu mo kenno ke per u goro ka cere ne cik yow du tuo ker pole chan ba cik bo ki baraci cik mo na pare no goni kel ki cik mo do chan wer jok jiso wona tur kar jiso ko na nyawa pa per ne cik ne ranya ba per ne tur kar per ne pa ne tur kar cik mo ke wona chan ke pere ni no bok dane ber ke per dano ina dano chan ke kor wer jok man nu chan ka nyen muy nu chan ye beten gor ka duar jok ona charo ke permana goto muy nu chane wel jok beten manya ko no charo ke kor ke tuma kor wode ko ber ke pero kay ban mom kay ber to ke pero ke te bu jok eno ke jira ito do ci ona wop ñu gore ñu nak lañ man na ji do ber mo nak lañ man bengi gi bero ni ke lengo ba mo ji mo dongo ke jira man ni ne ko ba ji ni do ber ber ku ñu ko pero ngan mo sel bon daw ba do ber ke man na goni ke per ka wone ne sel bon ne ba ko ka goni ne o chana na chana kan ba ber ba tuni ber ke pera ora manya goni ne lu man ne ci tunyo ke per wo kay man di ci ne ba ber di ci ko re kunyo ke per di ci be man ne uchan wel joge ke dire ni di ci no wunyi go di ci be di ci po mari di ci no wunyi man ni chan ju joge wut joge na tunyi gar wek mo tek oro ka nyana per no jitu ke gin mon mo ber mana ku kere mo nyan po ci ndi wo jok na charo ke kor chik mana ke kor mana chano jok mana podo a charo de jam mutot mo o mo nga mo itu ke kor chik ke per ngwani chik gina kali ke per mana ji gina jor rai ni jowu boy kor no jok ke charo ni chik do kunyi ja Israel ba ke kor mana ne jow jon del man ya del rai chik balanju man ko goni jowa chak podo ke kor man jangoni puna plan mar jok ke per ne bon ngom bere ne ko jiso akale ne pa chik ngogo be ne pa mar jiso kere jiso nya to ena o mal ki yito agina ngone tego jiso pun ngai to ne balan di del ke man bok tik Bala njidin to ko man tele kor duor jokere bagina man Jisu ne chepte ko ngone no Jisu kidere. Jwe joka kwa yijo. Ene ne biro ka nyenno. Nyine duor joku ci chunya na kare. Ni tago ko kor chik mwana uburi wel jokai. Ni tago ko kor mwana uchan Jisu bet. Dangan mo ko en koyo. Ngato ko ngano be jwe jok na en kurkere. Lum jok ko lange ketich nyine jwe jok. Okere koy. Bum dano mo timono dan jok. Nyine pa jwe jok mo kigoni bang jok. Be jina ku wel jok ni bungan mu ko ne kworo nyine ba ko ile jwe jok. Oni nyinu ka nyine jwe jok no nuto e jwe nyori. O mer ki jok, o mer ki Jiso, o mer ki jwe jok. Ke ber mana be mana uchani wel jok ni jok nyine wuo, jok nyine wuodo. Ki jok nyine no jwe jok nan kur kere be jok achiel. Mana woro ngani oni oto kan be o mer ki go. Bagina no utego no. Bende no. Ke goni. Bende ke goni ne ke kor mana uchani wel jok kai. Ke kor mana ne uchano. No chan jwe jok ki jio bende no ke kor no nyiti. Be man tia ken no. So mane no man nini tuya no ulu chalo ke kore. Enen de konyo. Kijira ajuru ne kwani kwano. E Roman pa man ni rukanyen Roman tiala par kuyo te lupa rio kere. Roman chapter 12 verse 2. Ne kwano ni koyo Jiso. Berom tiala par kuyo te lupa rio kere. Akono kurutu nu chala jupen. Batu nu nyero to kor chunyu na doj mu nyero. Keperne mana man juoki ne ngayu doj. Kigin mu ber makare manu ji juoki. Mana ko ber duor juoki. Mano ka no awinyo mon. Ba kelo na nyakai. Ba chunyu. O ba ke Bible mar tinyik likai. Kel to ajura to mar de grito pono lo na chen. Mano mana pan ka no kero ke mana manya na manya na chana ke pere. Ki gi ya kai. Ke mar tinyik lik be o ko ke tinyik lik na no. Le cho ko na jin. Do not conform any longer to the pattern of this world, but be transformed by the renewal of your mind. Pa chunyu. Chunyu ngetu po. Ada loko gua mono. Ma man manyane chano ke perebe. Ke peroni no chik jok yolo jot wil jok to yolo jot. Bagira to no bete no ne mindset maro ka ne ngeto na ye ena wil jok be man chan ba jot Bible ke pere. To transform our hearts and set our mind on the pattern of the Holy Spirit or on the pattern of the Word of God. Man manyane man tu no o itu ya doi. Keberji mon ulu jigi jok gepajo boy pinket. Wil jok dira ko no uni o beru bon ngom ba ba ji mo bon ngom ket. Ke kor ngoni ke kor wil jok. Oni obatimu no pa ji mo bon pin. Nyine wil jok ro koya. Bonu koya wil jok utimi no obiru imwanu utani wil jok otimo no obiru kor mwanu utan jok otimo no obiru ri jok otimo no obiru ri Jiso otimo no ochani kamo ka kor jok bejine agoro kanyeno living according to the Holy Spirit. Keber Holy Spirit ketwal kediru koni dual man utano kanyen wilolo di kom dual nuto. Ni dual mano goni biru ka jok. Ni dual mano jami mo twaj be twaj ka jini. Ni dual mano go jina jok. Dual mano goni jina ko maroni. John tiala chel ka uchara ye. Nyu chera nyidi. Nga mo nulo ka danyo ani dok. Dok be ten danyo abari ya. Ba mano chera ko be dual mano ci krene na ginu dual ke ni li ñu woten pa dok. Dok be language. Ba dual be wot mano wo ki dok. Wil jok dok mana nek uchan joki kere be wil jok ajini. Kibir be tek mare na ndi tui nya nek duore go nya nek duore jok go na chare ji. Baba pa language pa oba chona go be language ulo ki Bible man i jo man ulo ka da ni dok nuto nga. Ni wilolo dok nuto wilolo dok ba be duol na ni chan wil jok ke be. Ko man chano man chan Wil joki no ngoni. No ni no tu no bire dual ma no chan joki. Dual ma no chan joki ke per jure be. Dual ma no chan joki ke per boy pen bere. Dual ma no chan joki ke per ngati manno. Dual ma no chan joki ke per bete. Be nyiti mi na ci kendo mu de ko ne war jokere ke dangan man mo wori. Be ji ko ne jang jok da mo cip joki kur kere. Be ji ko ne keri kon keri koto. Keri kon no kelu. Keri no ko dano. Mano wo ngoni be dual mu chan na ci ke per ci mon biro di ko ngachanga. Bamaro ko na dal deli man be deli ni balla njire ko ni bel del bere ray agina wona ti joki job re cakti na jena dano dol man ki dira cakti wona dano ken mana lwaro ki goni ken mana tuina dano ken mana donge ken mana ti ki jame mo rema ich agina ne caktago ken mana nay ya ne jarai ken mana umal ki jito adobo ti woni dol mana ja kawone ponu ne jena job dol mana ja nga be Jesu Kristo nuta change nutel nutu gina tia change detio en detio di omaya job mana go no obiro ko enno obiro ko di omaya ne go ki dele no nutu no tor ki dito kay o abang job obiro ko na bari obiro ko nga obiro ko doraja nutel no hallelujah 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 dol mana ja ki dile no beji na tibu dano beji to woni ni nuti ci nyon en nan mu doro go ekiti tuino tuin bere di kalo utumini na mari ngiri no mindset man ni tan kiti english timone ibete mari inget mari ya cara mari timone bere ko kor doro doro no di tioni ya kur keri doro no di tioni be doro no di tudo doro no di ko doro no di ko ibere man mom kan ni bine ko no to be ke deal man ko ni deal man ola nyere rai iya ino ya bang jo ibiru ki gona bare ni puna duara ko hallelujah amen hallelujah amen hallelujah amen what do biru ki ko duara ko no tuwa be jena ko wel jo ki those who live according to the sinful nature of their mindset on what that nature desire mano ko be to mo ne nut ban ngam betem ngam mo bere rai ngene kanyen die fote nay rai bum kan moro ñu ngi bere ne door jo keri bay ni door jo keri wi ngan mo bere rai dole door jo ka ko yene rai ngeni to giu jare be rai keber bungan mo kaw ini ye be kaw ini ye ene yene pi ibe ko na ena wok ene yene pi jare ni yene pi jara gono idiri bari ke mani bai hena pi ni pi pi kare kan wala pi nguti kan wala hena kori kan jara gono be nyiko joki no ngan mo hene rai tuwa mu don man ni telen kare winyo giu jare be jabrai man jalan be ba jare cerke bir jur bare go na bare no ni ne rai mo ma goni ni ko mo wala na rai giu jare be rai rai giu du wi ngol giu ma rai ngol be yene tu no tawon jo adam ki na jo ena kur kagi jo e ka pe ni ki war adam ki ni ki bi ni ka jo ko na riyo ba jale jigi ni koru jeni mo ni kan be ni a jo ka yen jamu ba ja ta tiel kere jam mano chip ponyo ni mana ber ke mana raj ne no yuker jam akwa jan nu wala wala ko mana ko ya jalo won jogo ngoli don mano ni chan ko ki na ne no adam ki kergi ma tungi na kare atak ki jak ajar ki jak ba to ke chane kare ni yuta mo go be utou ba ke birma ne kergi talo itungi agire ne tego achangi abi ko ka achangi go gira ngoli tego to ho tumu da raya ka no nature mane cheni ibene mana kan rai mane ke be ni be ti go bar ma men pa jura chel pa da no chel to wali pa wali tar wali chok wali la wali la nga ni rai mo nya kan radamen kerja jiso wala ko man na chanchen nen kerji tui jogo be nu birne ene rai mindset ma nget ke kan yen ge chu ene rai mo giru ke chu be ge rai be ji ti be no ne nak dawo na tara wala ma ka be ji ti be luk dawo ke ber nak dawo jena rai bu ngat ko ci ma ci ngan mor wa chongan mor jena rai bu ngat ko pal jena rai bu ngat ko man jena rai bu ngat ko bu ngat yame ke man mo ne ka mo bu ngat mo yame to ke man mere ni tama jame mo re ke ber mo rai. Ba ke bir ma nang mindset man ki ina rai mo ko bung jin mo ti ni wai ti yo ke per yere ni. Ba mana ne bera mo ne lu ma nyan ni men ne tane mo akone lo man o jowi mo ki rai mo ko. Ibede mo be ke kor mo ke kor wer dok. Ke kor dwar dok man no chan di yen. Dwar dok man ko na gini no tieno be gino. But those who live in accordance with the Spirit have their mind set on what the Spirit desires. Jogo bede no. Di mo ko be. No wa ki rai mo chano ki pergen. No tu ne na jorjo. Ni ki bere ni ki bere na jok ngeti ki chungi ki de ki bere ena jorjo jok. Di ba bere ko kor mo penke. Di ba chali kor mo penke, ki chali ka kor mo jok. Ngaru chali kor mo jok ka kira mo no re. Jena po be jeno. Nyinget wala cara manu no kena kor bir raya kini no tele to. Ngaru ne kara rai wala ngaru ne chali kor rai ginu wo jeri chut beto. Te ber ngaru koni acara mare ba kuti ki jok. Acara mare mun ki jok be jinu cara kaete. Ngaru ko to chitko ngomong be jen it does not ne chuku pa na kai. The mind of sinful man is death, but the mind controlled by the Spirit is life and peace. Begini cara upuare maya kai. Nganu damia piero bebe. Mona inya. Nai pano ijok mana podo kan. Biro ni yamet tak. Ona cara kan nganu koto ba biro ni yamet. Ni karma. Keber nuti ngele mindset mana nganu koto. Gina ni ngele jalan ni ko anu koto. Anu koto. Ba wi je ba jare ni wi. Ba ngene ya ko anu koto. Anu koto. No romi ila provoke ta hui. Ba ngawe. Romi ngan mo kan lu taw. Ne gina ni joy lu kan lu ka. No do ay ba. Si ba lañ be ki ci. E ko ngani ba mi ni wone. Kan ko wingo ba ngani mo ro kuwa. Ci ñu lay mo tin ga ko nya ye nyaaro lañ la ngano ka per ke bay ne winyo bang ñëwe mo ko. Wala winyo bang wali ba mo ko ker ba kaw ci winyo ker ba ke bir ma nak rai ni ne na di jon e biru ni choyo ke ko mu ya. Ne ker winyo ne ke per apre ker no. Beri ba may ni ti ba may rai ne ay bang daw mo na bir. Ba ke bir ma ni beri mindset ena rai mo go akira mo tek. Akira mo tek di. E biru bum e bum peace. Pengen chan will talk it no those the mindset bum peace ke life. Ona chan te mo pure motor. Life eh. Ni penya u kudai ma no ko mo ku jom. Life pa me pa dansi. Life pa ru you ka bi. No. Mano pa life ke pera yo kila mere ku. No aje bang pati no. Ngani man umiyal ki nyaari nyaari umiyal kaje, umiyal kan itu mo kan para life. Ko life do abiye wello. Ni jo ru yo do ko re jo umiyal do ni. Be para life. Para life. Meaning my life u chan ki tin glit pa je. Ibra wunya ulo wa no kar utiyo ka ta nya to mana life. Ah jeng wat be life. Kare. Para life. Ngan la chuare u chaka bang daw mor. Bang di chua mor ki ba ne be life to you will join ngan mor nyal be bete no pa kare ipo toyo ko ngan le chiu chi ga ngan mor pun mano ke ba ne life pa kare ke ben mo gin no duwe be ji chan wel joge kan be to no duwe gin mo to no chuk duo pa mung life ye ke to ke po ba puti kare life no be po ba to be death. Tone ke powe ke kudu ke peja. Be you know, be gino go. Be gino ko ke pere no ne life fa ko. Life fa gino be fa gin mon kuru ke gin mo raj. Life jina gin mo be man ko en no. Life be man don te no pure mo ten no o pido ke ni ne be yo. Di ke punyo ke lum do, u bi ne be yo ki to bi u gor, u kwengi, u dongi nyo bere, u jide ke girlfriend wal boyfriend mare mo berto, u dongi nyo te, u nyongere ki, u jidi ko pure. Ubiri ne ndapo ki makarke oni dam dapo ko ro cho bangi o ko yogi o ko nyi ko to o kudu ki na chel bir ni kimet di jitu ko pure o jitu ko pure choro nyi kwayo mani ke balai ba ko amen mani be ko jini. Kore no gini no kichaka chito. Jo no be mana chan joki no. Unyai no ubire ja, ubire ja, ubire ja. Banyu no ro la no. Tengi lal mutin ja nyutu ne koya. Prakua live John. Yani John jirada rai kete manu chan ki kunto ka mere kun. Ni jirada rai choki na tia ya tia tio. Upuri chimangan moro pachware ya. Ito ni tin. Mama ni lai. Ni buku nyute. Kim ni nyute to, inyute ke mori lo wi kuni cheri kwari to uchek dung bang wi. Mana lai? Pa life. Mana pa bede. Ba jogo be no ni biro nyingit gino na acara mar gino ena ikungo ngani chana ke pereno jogo be da gini nutegi atiri bungo bange ki betono joki. Apana kanya ni jogo chasi ki kor mogo be da gini nutegi beto iti me iti ma beto tagori. Ba jogo chasi ki kor bi jogo na ngoni. Their life man chana ke peren. Giru kere kem manu jalgi chon yolo jalgi no gipino kamai pokino ne margi no ne margi wot to marjo do be wot. For example ne jalo ke jang pastor ko mo ne giba donge gi nyo dia chiri mo wi ya jange kru buri mo tera duol ba ga wingi ne o gi ne o gi ba o ga ni dum jog ne ko gi kima biri no gi biri ne kira ya no no gi nyo ya dano kapul mare dano kijal mare ni bi jelo ko ma ta ya cha ko biri biri na chel gui na chel guwa ka ni kon gori na chel gi biri no lum do ko na chel dor ko manu ci jungi na kare ki birgi no bir jelo no biri ñu tew tew ne cha mo won ko ni gaay marki ki ba woni ba to bu mu marki ay ga ba jisu berai ma ko ni jala ko pere no oni o bir no ma nyakini che krateng ke cha pai to ni bi diga pol mare che belai ma ko no no jari lum jo kopi ko kan ka te mala chan ajulo adini che iba to jon ne ibiru ni tinya jo ne ngai ne bi ne mari be ko pa ko ngi pa mu manjin ibiru ko mana man jo jo ki ibiru kare jo kore koro kare u jari jon no lutimini tuang no e ai no ne mari podon deman mani banyu pure mu tokel tiri mo yeno ke beru ke tawo ne ke tenten ke beru mo live kuji jani ke to ke aga live ma live kuji ke to donge mo acha ne lu jo kuji ke beru na wo ke puru na wo banyu pure ne ga live ti ni ti mi gi mo beru yeno ti to mana live pa live mana lu chan jo ki be bete ke korchi mo lu chan ga be you know Adam gave life kuji. Bekino tuni to wen. Pokere mala chan ke bergi kuji. Ajim jiga kom ni jeni moi be mo jamo. Enjoy it mane be life ko. Jeni moi be enjoy it jamo. But jada chel ke. Kore gena per ke jeni moi be. E but tuni mo jada na chel ke. Begin tegi no. On yen na tuwa da ko mu ci joki jiyo ko ma ko ani era de be jor jokay be jor jok balet le ta jingan mu ngeen mare biro ko ray be jor jok mon be le ta ta ni ngeen mari biro ko ray ne ma ko ni biri ni ma ko ja be jor jok le jiri ke ber ba jiya ke ber ko ni be jok ko ne ko kan ma ne ma ko ni biri ya ma di chuwa man ya ma di chuwa man ya ma da man ya ma da man be do jok le jiri doj ke ber win ko ko ne bay cheno dano chi chel ke dano ko woni ko meni ni ya o tumi ni kana de la chel ki chi dano chi chel ke win ko ko na chel le doj ni ma ni biri ni ku ni ko ga ja be do jok le jiri doj ba ci ci ke ber win ko ni kri ko do ni ma ni biri ki bol ke gindan mo be do jok le jiri en loy macca mo to ya ke per lay bore uchan wel lu joke wel joke ko be ni biru no be nani man joke no do be do ko bi jok. The mind, the simple mind is hostile to God. Be kina jana mo net maro boni ni era de bon mo men era de jay era ray mo ko era de jame mo ko man gi jok be jutu wel ji mo ne tiyo ke ray no ko jok mo ko ni no ko ni ke jok no toki toyo ke kite ero man morno mu yew tar rai ka jana mu mai rai da andi tuo. Kwa mutoni patro kolonye. Ikuto ki ngani maria be tu ni jo mo kya u chi mo ko futi no chi ni ko ba lum jo kya ko ka futa. Ni be kan. Ni bung gin rai ni tio. Ba rai mo en no ki yo ja ko put ko to put ki yo ki ni. Put tu ni ma ya ni tori ban ngom te. Jo jo ke no. Ban ngom mon ki ki. So the world hate Ba mun na ji ke ni ngan mo no ki ni ku ba mun na ji jon ku ni. Dakin mon na chue ka mo mon ke go ni ke perango. Ngan mu ala ko ana kay ngan mu ngene rai bon ngom ngan mu ngene rai agir no tegi mon ke jo. Pa mano kere nget mare it does not submit to God law be mana chara jok mana po. Chi jok ba ji kere. Ke pere ni ko do chi jok ba ji. Ni ni tiyo ke rai mo chi jok ba ji. Kore ba kam ji kere jon ba ti kere. Jogo to those controlled by the simple nature cannot please God. Ji mo nget ki kara but pinyi kara rai kara jami mo ko jok i jok ba ti me. Ai jok ti go menedi. Ke be rai jok ba ti me. Be kina te to radem ki. Ya lo cham ki ni ja ro ki put ki kan. A wo jali ga de ba. Ya ro ki put ki kan. Ko la chan ko ki ji ki na ko ni peru no be na ni te per ngoni. Te per ne jok mana per ko kere ne pe ko. Ba du ne te ro ki kan ki. Dano no mo te mo beri rai e jok ba ti ne me. Ba man tiano ke pere ne tuwa. Uni ne kan kete ne ugu kan bete ne ya aya ngado ne uni. Man manyo wal man ne yo pa per nu jalo ko rai ke be jina ko poli no ni you. However, who are controlled by controlled not by the sinful nature but by the spirit. Only in the John uji ki jisu be. Giba kara rai ke. Ba ki kara ji joken. Ke be rai di karo. Idi karo. Rai be ji nyukali wa pari nu ci bang pungan mar kun kuna tigin moraje. Rai be ju kali wa pari uci bangan mar pakan mar kun kuna kotiye. Rai keber no acana bone rai idi karo. Jui jok tau da di karo to. Ji mo gona ni karo rai ni jadi ko kor. Moanu man bon ngomi wala moanu mugi keki. Kebe tanu de mare ker. Be gru tu ndana wi te ko be ni duor jok lañ man kwer ko. Man no chan ko man kwer ko to. Jogo bit no ni jadi ko rai bit no gitiye mo man rai. Ba ji mo ni jadi ko jui jok no gitiye man man jui jok. Man ten mo jok ngone no ko ji no ne kini no jisi ni ji ni jadi ko kor jui jok. Acara mai ngeen mai bari timme ni jadi ko timme ni rari jui jok no. Man ne toge man ngone man ne duor jok ne nga ji. Ke per ngo Jisa kali jio ke per ne bere ko ne be jene ko wel jok no. If anyone does not of the spirit of Christ, he does not belong to him. Be gina timme no ne manya lum jok ne ko no tuwa. Jogo no ji ki jok ne ko. Ji jok na en kur kere. Ji jok na en kur kere. Mi jok na en kur kere. Jisu Kristo ki dere ne dor jok ena twingi. Jogo ne no gina mo Jisu. Ba ji mo ne ker ki bete na gina no tegi. Ki ba mo Jisu. Ji mo ne ker ki bete ki ba mo Jisu. Ba gina tuong no ngone ne Jisu na twin nyone no. Jitu mo ino to wen. Ke pere no ne bit kanya no charo charo chut. No to. O tu no to bon ngomo to no bere. Ine kono de Jisu no. Jitu mo ino to wen. Ke kor rayen. Eh? Batoket. Ke jitu no to wen no. Ke pere ma le ulo chipin. Ni to kare. Ni to de to maro ra Jisu. No biro ke kona bere. Ni pe na kur kere. Ne gung rai ne tu ne ona ye. Ke pere ki mo ko ni bito ni. Ni Jisu ni ma no gano no ma ki to. Ro mo no ma ki to. Ke pere di chung to di chung ku joki no ma ba ye. Utu ni man wa ban ngom ka ka ta be ye no uputu mo no go ki Jisu kere. Tara ko ki dere no oni onu tumo. O ono no ko no biro ka Jisu na kel. Ke pere ju Jisu ki dere ju jok na chip ena ting Jisu mal ki to. O ting mal ki to to. Ju ko ki dere ke pere ngoni bere yi chunyu. He who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies through his spirit who lives in you. Man man joki no biro ke kor mana man joki papa kor mana man joki. No biro ke kor chik man uchana we ko. Ni pa ke ni pa kor chik mo le uchan ko ngi. Ke ber ko no ngati man no da ko mo jire jure be on na nyaay da ko mo jiyo. Ba ko mo mano ko ko en tot upo ke mo na uchana we ko. Manya ko no ke ber ne ti we ni mo na uchana we ko o chadi ka ko. Ke per moni jwe jok na na wo nya na jwe wo na chinyo ni bero ka nyino ni kan be tono ji be gena ni jok ona ni jok be no manya ko no bero ke kor mana man jwe jok ke per ngo loñ man nan mor ba loñ man ba ci wiye ni ke per ngo ni tu ni jok bero kor jwe joken ke per ngo ona wote ona nyie oni bero kan be no tu ona wo jok ona ni jok jok manya ko no cha ke kor mana man wo mana man wo no cha ke kor wo jok a wo jok ne joy ne timi no nu duan ngom kanyen manya ko no cha ke kor mana manye kor mana manye ko no jwe ke dere e tibi tunye o kere wi one ona kieja o kere wi one bungwo jisu na wo tan na nyure ke perne timi bere tunyoni ya doe ya do mal jwe jok ke dere a tibi nyawo bero ke goni en no ne bero kanyen no ona nyi jok mana ko chan wer jok na cheno ke perne jwe jok ke dere nyen ko ne ke goni na ke tun jok ke tunyo be ine bere tunyo ko wonen eno bung dano morke jogo bung dano chel jogo nu jigi ti jogo bedeno jogo nu jigi dwar jogo jogo ni jisena tunji be wala jogo pa ya wala jogo tar wala jogo nga jogo beto nu jigi bedeno ti jogo na tunji ni biro ka nyenno wala ya America wala Europe wala Australia wala Africa ka jogo be nu jigi ti jogo be jogo ni ujwal jogo ni gena nye ke per rai jogo pang ke jogo ba jogo jisa chepo jiyo ke per ne biri ko ni no timo no to ba no timo no wala ji mo na ku kero ke kor mana tie en ne bire no tuma wala ji job be ju ko bire no wo job ulo mo no ulo wala ji job ulo mo o ko no wo job ko nyani We are the children of God. That's why we pray our God. Bire no ko kor wo job no no timo no bire kor wo job manya dwar wo ne winyo dwar wo no be ten ki kero no mo jalo ko bire manya dwar wo job ne winyo ginu jal wi job wo job ne winyo wo job jal go nyidi e ubire na i juyo ka chini i chunyo ka ida chare mo jui jok chana go ani ko ne nyara kan raj keri chi ye wara kan raj keri chi ye chi joen mana ber chari ye jui jok ni chana ji ine i chari ko jui jok chana bini ko ne gin raj gin ber ke per gin raj gin ber ko e mutot balan jiyo bi pango kel ji mo ne dongo ke de gena kada na gin raj gin ber lan pango jiyo te mo chana kan nyano ngan mar bundu ayu ti gin mar muraja ni ngai ji ro ke ko Lejo mamu ke romo ke modo ke kwang ka bone muy diba met ba ke permane ke gina raji gina ber udodo idere ke man pango wala ke permane ke chalo kor ne wati mor ja ke beru jitu ke mer bang ne wati mor ke jitu ke mer bang ne ko woni ko ne wati daw mu yi ko na woddo ko ne wati man mu yi ko ba ne wati man modo ko ngal diu gi mo reyo ber mer mare mara cipu kere aku ko ba ya ya ga chalo kor ke ber mer man ne cipu ko re tumuni diu ke gi mo reyo ne ba mana mani ke ber woni won jogo dir man jag ba joke no do po joke no wo wore ki dire tibi jiyo ni ba mano ke juye ne tibi jiyo ni jow chodi ki kor dol man ni chan ka nyen ni chan ni jure be de la kali jiyo ne tibi ni ne lu jiyo woni ki kor ji mo ka ko jiyo ka woni ne jok do po wo biru ni do met ke per ngon juye ki dire ne mo en e junyoni o di ko ya ki jami mo ne on won ki gibe ba ma nyago no chado ko kore ma nyago ne dore ne winyo dore man ne chan no ma ne winyo Achiri mane manya gone ne winyo. Kebe manya gono timo ne wona dik. Mene ro ra ka ma dik. Dik wo ngi nga dik. Wi dik kere dami be til bin. Til bu til ge mo wo ngi nga dik. Ba kor nan morja. Ni no ko chali ko rai. Wo timo ne kuo. Ane wo timo ne jo. Be gina to ra dem ki. Wo ngi ker gi ma do na kare. Gor wo ngi ker gi kala fingi. Na wo ne wo. Mana jana ne ga ka ko gi. Ko timo ne gi chala ko ra ne wo. O ti wo ko mari ka dem ke manya gono timo no ne wona ji mana kurkera ne mana no uchan wo ke per ko ngo mana no uchan wo ke per to ngo mana no uchan wo ke per nyo ngo wara uchan ke kor mana chan wo na ko ni biru nya wo no na nya biru no ya kurkera ayra kurkera timo no ya kurkera to be man chan wo jok ji se na kurkere tuma ñu tuwe no no tor bor ngom kay o cho may na bare man ba waj wajaw wo kam war mu charo charo wajaw chut ba man chanen man ba waje mu chan kay man waj ma jiri mu ro ko man kiti dale tunye ke ber jena waj mi ni ko mi ko jena waj mi ñu tuwi ni tor bon ngom ga ni biru ko na bare bare jena waj ma na nga nguri jena jiri be jigina chani ko lu ma ñan nemet lu ma ni ñan nemet en chano ko biru re bu ñu dor wo ke ber ne won wo no chokko ne no bakko ane won wo no ranyo ne no bakko no timu no chadi ko ne kare ni ngani jena wo e ber ma ne ko la ñi jok no wona wo jok no jor jok ma ñago ne ko yana kare jor jok ko ya woni di e jon tiala bitial. Ijon tielo bichel te lu pira dek pira bichel ka dek beji jaren. The spirit give life, the flesh counts for nothing. Dil man jaken nu bintu mogini jo wul ke peren keli jurgun dang America wala Europe wala ka jomo ko wul ke pere ke pe dil man bo dire do pe dire do tiya dire do jomo biri mo bono ranyi ranyo ke pe dir ki man dir ki welgi. Biri mo bono millions dollar biri ranyi ranyo ke pe dir ki ne welgi ba juji ki dire manen ka kuji ba biri jon ba dir wokañ bi de be juy be jene ko wel joke no. The spirit give lives, the flesh count for nothing. Dil man jana gin mor jang mu coy fok ban mom ka ni ñebiri dire iwe biri kañ ba mana duong doj be juy yoni mana duong doj be juy ñana ne ko wicce a cana jog mana pol mana duong be ci ñoni ñene dal cuy na ko ene dal cuy na wel jog ene dal cuy na juy jog ene dal cuy na de jokki dire mana ñutre ne cibre ji bon mom kañ no ko ko pere jogoni be ji ñutiwe yaaki ko taw bire ko na bare bare be ci no tuy nga be cuy ba no tuy dira ba wokan jak reñu ngom ba cuy kere be ñu tuyu ci duka boy mu bana on yene juy joki ne ko na ci ñom be ci ñu tuy to bu tumu ba gin mu tek yo ke ben no to maro ay ni ba ma na kere no dira tiyo bon mom ga jakk na ko ñiri mom to The words I have spoken to you are a spirit and they are life. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Dwar joka ko ni jame moy ne nut ben bon momen moy ne comme ne mi be yow ben moy ne comme ne met ben moy ne comme ne kargi ben moy ne comme no o ne na kur kergi ben mo ko ben moy ne bot pengen podo gira ne podo kera ngone be dwar jok ke be dwar jok be jina ko jina juito be ni chan jisu kerjakin mulamu ngado jok ngado Jisu Kristo ka ko do amen. Keper beguru tegi uchan di mo ku charo rato anoya na kade eno changu juto na manya ko ne kada do amen. Keper ba kada ka pedam kada ka pera chon kada ka pera ngadu kuwa kada de ja kuwa kada de keper manya ko do Keper met do gin mi bero ne met do ni ngai ne met do met ngai ngacha ko eno ha ba met maro mari ba met ngai ba ngane met do ngan mor kini jua ya ke kor rai mo ya ini amo irjali kor pok na na jumya akan jila kunna na kenya ne jura jok anye anure mo ka changa gena bon juli mo ka changa gena bon nyekel to mo ko ton ti jok pratu mo ki chego ini ano ichoro do jami ngai do itu tu ni na politician kere but no Cuma orang ngan politika na to ayak. Ya diri bunga mati yo. Apa manyo? Amanya ku chonni juak ne tinya nutum karano ai na ya woro akar bor ki ki uker kani ki uminu kani ki umiyu kani ki kermiyu kani ki upo kani mo ko mati yo met. Mana ne ki uker Jesus Christ nyara kora mara. Hallelujah. Hallelujah. What did Jesus? What did you What did Jesus? Kamanda kini tuwa dago ku na kare dona ba chana nyimu ga yuri aje di na uba aparo munyiri na wo ke berna kan wo nada ba ke ba na nga dia tau ke ba jisu wo amen man chara go no chara na kare ke ber bunga chani na kare ke amen amen bunga mu chani na kare bungu kare ba Be akara jon ni chani na kara jon be ani ni me chato be ya be ani to ni me ani jiso kare no hallelujah amen ini no be ini no ngetu kridangan moria ichadi korban mor ke kor rai mo ya ni ri ni ke pere ke ma mare ape mo mara nan be ar kere ni chado ke kore be jiso kere jami moy be ni chado ke kore ngan mor ta mo re tingi mar upu chado do ni jira kore do ujo mo utimiti mo kore nano badi o rom. Koro kura nyirom ke kobe. Ngisa ni Mariam nut kanya. Wara bere nyung kan nyu wel. Kan nyung kan jali nyung. Nut kete. Bungal bangai to garkaji. Nutena Saddam Hussein. Tano nano. Akan macam adanya ko mar jiyo kare. Wala ni kwani no ko mar jiyo. Ama tu Libya ka bangai wala. Ibra tano kare ki tu ko mar jiyo. Papa jogo ni merki jise no. Hallelujah. Papa jogo ni merki jise no. Jise jina koro kare. Yamu no kore kibata. Nani ka Itoro kanjaki tumudi muy bet jini itoro kortano wali itoro korchi itoro ko kor ko mari itoro ko porpu itoro ko porna iko o mo ko betu mo bunkan mangano toro ni itoro ka jok amen kare da ko bare leni achana lenes akoni ba ngom bare tap ko uto utum ko nanu acho chales jing wala uchang be ko again leni again kela ultima re itoro ko tura be Bengom Pajiri Maya huni po po na kare de tuma eno kwa ko eno po kara kwa ki jok jon de jero kau kwa bu yengo de jero kau bira na kera no ne ke ke wa bo de jomo kau bira ne ke kera no ro ke tiki kana na no ui ngane ni jira di jokan jok ko di jokan bakun bira ni diok tema ki morio paji kan ko jokke kau biri keri no biri yoni no biri ni chori tore jok pe ki poi na jero wala kan mo poi tek acara ko jiu di be ki utiji be to bungan mo jan ko jiu ine pa ari no bungan mo jan ko jiu ine pa jogo no jan ko mena ko ne jan ngana ja e ti ki mi to ki ko pe ba ja ma ti ki mi ko ko e ti ki mi renyo ko pe mo no jan ne renyo jena ki mo renyo kan ba ko jena ki no ba renyi amen du bo bu ngi to ko mo ala renyi tuwa o du to ko mo ala renyi yakani kama ta tinu ya jam ma jam ayo to jami mo ni me to jen mo ga jing tuk ko ya ko kun wala jero wa ko ngoro mo kitu ki nyimu doj ni jami daw men ma jam bae no ku mo bet kargi kuani balan kor kuya to balan cha to yo bere ne ba cha mu ala ko ke bet no ke la ke jera na tuna tor ma ma pakin ko podi ke ni abelo ni met ni tuwa to ya abelo ni met to bung cham rom lum jiso bung cham rom ke be pa ke ni ne jui no lu man no ta ji yen i wi nyu ji jui na kare u ta ni kor bible un pa ngom bro ko ni na bol ka che no i mento jiko alonjira amen wa nya wor ma ko ya ma ami manije amaya ko kera ni ngi bere ni jesu chere i ma ko wor ki chen kau ci yew jali ko kau biru yew bere ko gi mo men mo ro ko ke be wor o cho apa ta bere nyew wur ki tiara kan ya mette ke per bungan mor bet bungo gi mor ket oni to wenno tuma ina jokko juro na kare o bere ke go u cho ko kor bi u cho ko kor duare agina mo tel mette mo dong na tuma da ko ba ban ngom pet on ke per mana go ngoni ngai na jiri tay ngai ngai ba pe na kare de ni jiri joro do ba ya ngai na go na kare ta jiri ngola wele na bare ke per mana go no jey mo na guti ba le to na na jaka ne ko waye rai kanja ke per del man ko ni ginu tiye ya bra joto jam ni met toj toj gin no ni met toj toj ginu ci bay ni met toj toj ginu met toj bedin ti jeli girbi ya ci pro min no jiri toj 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 put ko ni mo ga met bet o per re mare mara ko no re ke mo le ko ana ba man gin ma dinna uni taw ki jira be ci ni ne dagin mo ciana ka nyanya lu ma nyan ne met ni ko daw ko re do la pa ko re la o bung dulu pa kore tu eno lo ko kore duar jo man gina chana ngone akone wono bungo. Gina buk jio ngwani. Gina buk jio. Ne koreno be ko manda jiri ne bum chumu. Ngi jon na karen. Ne mu ya ke ko no ayo ko takin mu buo be. Jio mana jiri na karen. Fo mana jiri ne bum chumu. Ngana kare jon no. Oni be onye nut kanyen otumo otor bon ngom nu be. Kau choye o abang ko mana jiri ne bum chumu. Ngi yu na kare. Man no ba ne dui. Manya ko den medale na kare ne ko mana jiri ne bum chunge da ko korto. Nyene maro medale i tui do no gi charan no tura kare na jiri no. Ngi ngani yu biri bon ngom ka ji biro ka per kan mo tin dak chon. Ba ni ka ni tin no jok di tin no. Ni ka ni tin no jok per ne tin ni. Ka ni tin no per ni biri be ji tin ngi yu gumi chano gi ka pol mare ni pore ni ko no gi bum duo. Ti America chano chiri mo gi ulo o gero no tumone ke dongo kai mo bor. Dona gero no pipe njagar ke mo ni jobon mo meno mar ke wop ni ka kur mo. Kuna tumge enjoy ki tetti mo jak. Paki ni bal njigi. Ki bere ki juro no bi mar ki bon mom kan be kan mo tin kore no gawo jiso no torgi ko. Eno ni mamet ni no Bible man ne gi ta kan yer kartum. Bekin pure ni ke duona no. Ki ber mo gi bakara tetti ke ki kara bike. Kore juji ba ji ke man ba ugi kan. Kore ki wo no o nya dum do ki kini ba man man ki do ni luman ne torgi ni wa gi bang joki ki toro. Oni no man manyono ngati man no dem machine jire mu gën foki ban ngom kan ne tie mari no kër bayi ke kor ray kër bayi ke kor nyawaru kër bayi ke kor dil kër ne ko ji ne bayi kër be ji ne be man ban ngom ne rajen kër ji ne bayi mana ber ngaji ngi joki taw yi jale ke kor mana ber ne uchan joki jiri ne ke ci bi juy muy gina joji ni na kur kere ke bere no bung ji moro ke chalo kan ngati man jira jiri gina joji ni na kur kere ke bere ti ke berne tur kare ne jok ni tum ka manye ni ay bay ni beri ke go na pare mana ko tiyo ne di jiso ko ne berura beru i dora remain in my word, remain in my love. Berura beru i dol mara dol man jogo ko beru i mer mara beru i bete mara ti yuti mara be man jogi on no bero no tiyo ko tuo ma ko na kare o barane ko yi mo to te girane ko kor mo man de tono ma bong do no bi ko kor mo man de to so kor mo man bi jogi jore ni jogi kor wel jogi mo man jogi jore ni jogi ten kuto man wo e wut jog nan mo man jogi be ni jogi kor mer no ta do ka no bero no ba to ti mo to ti ni moy pode gi mane tek jogo to jog pour mer ko ne pour ma nyago no kel wok ni ci ñu mo ne tek na ne tiene ma tek pour ma nyago no ciole ni ma ne kuyu ne ñoo le jin wo ko wa man ko pero no no on mo ne o kinu na wop o joro ko ne jog na o koy pala njiyo ke tek mo ba ju jog no duto na o koy duor jog taw kare duor jog kare badak mana ke chana chang kare ma chana no kare mana uchan wel joke ke ber joatu kare eno joke ma nyo taw kale wok de mana uchan joke ke ber ngarai eno rai pour nga pour kuwe mana wen joke wal ker wen joke kare eno joke penyo rai moy di wen wok no yemet ke man wen rai mo ne ko nyoni ko joke ke kore nyona mo ollo mo tin penyo joke ngati man penyo joke jwe ngati man penyo joke jore hallelujah awu jwang no dora buti angano konyani kederin bento achare more one obero jwa o iwo ni kaligi wakya e dogi jwa mwa awu jwang no dora buti angano konyani kederin bento achare more one obero jwa o iwo ni kaligi wakya Bawara bayo toy buddha angano panyare kedere bento achare more no bero tia oi oi kai go tia roi tia mwa koi mani wo ira dware kurkare koi mani wo ira dware. Wani wo Wani wo Wani wo manoi Mwanena bidane raya kanabuti anu jidige kwa keperwa babe wendani gige awojwa kinajwa mara kaya wene nyotini jira kikorem Jesu Kristo wajenji awu kaya wene nyotini jira kikorem Jesu Kristo kare mana woj ko go manya yini wa merkini ke permera yini ko wale ku bong na cibiri yi to na to ke perrai mo wa ni nyipeta kanye no kel ne ko wa wi gele na bwana jara ya woj ko wa wi wa o boy no ku joni ko joni nga joba wa wi to ina wa woj wa en no woj wa no wo ke perwa ni mera mo yi kanye be na wo no woj wa ke perre wa ko yi woj wa ngada na piyo po wo chom chuen ngada na dere na taw kal taw mbok dere enyang Jisu Kristo anu jwe u raja na we wojwa na na wo chodo kore na jwe mure da ore enyang Jisu Kristo jwe mure na daw dawru enyang Jisu enyang Jisu wojwa jwe mure na daw dawru enyang Jisu wojwa enyang Jisu Kristo na jwe mure yo kanya na dagre enyang Jesus hallelujah wojwa hallelujah wojwa hallelujah wojwa Gwedware wa chaka ke kor jwe jwak na en kur ker. Ke per wat ke kor jwe jwak be ko. Ba wat ke kor del ke jaban ngom ke rai be to be to. Ko man to wo jwak man to man le rai jabar. Ko man ko wo jwak. Ko mari wo nyu di jiwa. Ni wa chaka ke kor ko mari na en kur ker. Ko man wo ke kor jwe jwak. Jwe jwak na en kur ker. Pam tunya ke nyemera be. Amen. Pam tunya wo jwak. Kele na lomo ke perni chunya ne pai. Jwe jwak hallelujah. Jwe jwak oi chunya. Jwe jwak oi chunya. Oi chunya jwe jwak hallelujah. Oi chunya jwe jwak. Jo ana ki potor chunyi oi chunyi ke nyang Jisu. Ke nyang Jisu Kristo jwe jwak nan kun ker. Jwe jwak nan kun ker oi. Oi chunya ke nyang Jisu Kristo. Oi chunya pochen jiri lor. Pochen jiri Jisu Kristo hallelujah. Oh pochen jiri. Pochen jiri. Hallelujah. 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 Opolo mutin. Hallelujah. Hallelujah. Ana dun mana go ko ka jamen jiri ina jok wori. Ina jok ina gurkari. Hallelujah. Ina gurkari. Ajem kuwolo be mari. Ina jok ina gurkari. Ajem kuwolo be mari. Duar juang yeda tiak. Mana kelu kain pun nun ko wen. Amin. Ya nyua bere pong ki ko. Ya bang ji seni met. Amin. Ki ber ya nyua bere pong ki dual man. Eno lemo lemi kelam ke. Come big one in twin 140 and a day. Who appoint me to bear my story before my back. Amanyman Wimadori, Kiman Wimadori, Kiman Big One, he covered Shankini. Amanyman Big One, he covered bird, he jammy one but being Mokaki Berkini. Coin one is my big one, Nashelki, you know, wow. A quiet, a poet, wow. Let us marry my little purpose. Mer mari berman bero barba. Roto mar bedwa berman bero barba. Ipero kani wani maji.